Matthew bung 2, chang 1 na pat chang 12 chan. Chang 1. Herod lengpa lal laijin Judea gam Bethlehem khopi a Jesu apeng tan ahile, veuvin, nisolam a konin ahsi lekhathem ho phabep Jerusalem lam jonin ahungun, Judate lengpa apengin ahi, ama chu hoilam ham? Chang 2. Keihon nisolam a ahsi kamu uvin, chibai bol a hung kahiuve, atiuvin ahi. Chang 3. Herod lengpan chuche thu ajah phatnin, ama ti Jerusalem mite ti alung ajing tan ahi. Chang 4. Chuphatnin thempu pipui ho le miho danthusun ho chu akhomin, Christa hoiya peng ding ham, tin adongin ahi. Chang 5. Amahon ajah a, Judea gam Bethlehem khopi a peng ding ahi, ijeh inem itile. Chang 6. Vo Bethlehem Judea gam Juda vaipote lah a, nangma itin ma jongle aneopen nahipoi, ijeh inem itile nalah a kona kamite Israel te ching ding chu pengdoh ding ahi, tin themgao seiya konin akisun e, atiuvin ahi. Chang 7. Chuin Herod in ahsi lekhathem ho chu guhthimin akouvin, ahsi soh phat chu kichen tah in ahetoh tan ahi. Chang 8. Chuin amaho chu Bethlehem a asolin, cheuvin lang naosen chungchang thudol chu chencheh in gadong toh uvin, chule namudoh tengule keima jong kache a, chibai kaboh theina dingin thu hin pukit uvin, ati. Chang 9. Lengpa thu ajah phat un, amaho akipatdoh tauvin ahi. Chule veuvin, nisolam a amu u ahsi chu amasang uva ache pen in, naosen umna chunga chun akingan ahi. Chang 10. Ahsi chu amu phat uvin, athao anomin, hapan akipah un ahi. Chang 11. Chuin amaho insunga alut un ahile, naosen chu anu Mariam toh amu tauvin ahile, abohkhup un ama chu chibai aboh tauvin ahi. Chuin athillu bom cheh u asolhauvin, kipa manin sana, begor chule mur ama chu ape tauvin ahi. Chang 12. Chujouvin amang uva Herod hing lama akile kit louna dinguva Pathen in ahilchah jeh uvin, lam chom ahouvin, agam lam uva ache mang tauvin ahi. Pathen in thutheng isimdoh nau angai jouse bonchauvin phatthei boh tauhen. Chule aban simdoh kit kahseuvin eiumpi jing tauhen.